ilma kiiruseta tuli, et Laid oma pika käega siiski on siin päris edukalt teisel poolel tervikuna tegutsenud. No Cramol nüüd võimalus minna juhtima, kui see rünnak nii resultatiivselt lõpeb. 4 sekundit jääb aega, Kevin Laid, Talts tema vastas ja kõrge kaarega paneb sealt selle hakkama, aga aeg sai otsa ja Pace oli küll selle palliga seal juba, aga jah, rünnaku aeg sai otsa ja Pace'il ei olnud selle palliga enam midagi teha. Ei saanud Cramo siit juhtpositsiooni ning mängida siis 4 minutit. Siin Saatse tuleb rallitades üle lõpuni välja ja Talts saab selle ründelaua endale kätte ja Keerles teeb talle siit vea. No äärmiselt selline kiire lahendus jälle, kuna muidugi Linehanist saad mööda, siis ei taha niisama seal vaikselt seal keskjoone läheduses põrgatada, et ta siin sulle tagant järgi jõuaks. Ja et kui oled Linehanist möödas, siis jookse nii kiiresti kui saad, et muidu ta tuleb järgi veel. Ja Janar Talts lauapõrkest 74-72. Ja 3 minutit 58 sekundit veel siis. Normaalaja lõpuni võib vist nii rääkida ka. Kõva lauavõitlus, siiski kukub see pall Linehani kätte. Ja nüüd on Rock on Maala pressingu versioonis. Keerles ei viska 3-st. Ja teinesti kaitses siiski kukub jälle taas Linehani kätte, kõik need lahtised pallid nagu on olnud. 6 sekundit jääb aega. On Linehan, Valmo Kriisa, Rait Keerles puterdab palliga ja paneb väga raske, aga aeg taas läbi. Ja taas kord ei suudeta 24 sekundi jooksul. Ei taha keegi ka vastutust enda peale võtta, et sokutatakse paremale justkui paremale positsioonil olevale kaaslasele. Ja mingi üks nõks jääb nagu puudu Kalevi rünnakus hetkel. No nüüd tehakse Kalevi vana. No see väga hästi ei toiminud, aga siin on erinevad jätkud. Tein viskab ise peale. Ei taba, aga lauavõitlus, kes saab palli, Valmo Kriisa. Ja hetkel vaatan Tanel Tein, 9 punkti toonud siiski, mõtlesin, et vähem. No suhteliselt tundub, et närvilised otsused on kõik seal väljakul, et pall söödud ei ole väga kindla peale ja alla 3 minuti mängida, 2.50, kui Linehan viskab peale. Keerles lauas, taas 24 sekundit ja viskab uuesti kohe peale ja taba. Kalev Cramo on läinud juhtima, väga julge vise, aga suhteliselt ebaloogiline, aga no sellisel hetkel tabas. Julge hundi rind on rasvane ja joob šampust, ütleme nii. Väga palju. 1 punktiga siis Kalev Cramo esimest korda juhtimas. Rait Keerlese hullult 3-sest, Sanikidze Keerlese vastu. Siin Saatse välja, 3 sekundit jääb veel, Sanikidze viimase sekundi vise. Ei lähe, aga pall Taltsi kätest auti, jah. No siin nüüd vedas Kalev Cramol, et see rünnak ei lõppenud sorviga. Aga no mehed teevad kõvasti tööd, on väsinud ja Keerleselt muidugi no hea, selles tugev otsus eelmise rünnakul. Põrgatada ründelauast välja, põrgatades veel välja minna ja siis peale visata. Ja veel tähtsal momendil ka. 75-74, Kalev Cramo juhtimas ja 2 minutit jääb mängida, kui Kalev Cramo ründab Josh Pace palliga. Välja Linehan 3-ne. Ei ole see mees tabanud 3-st täna veel. Ongi nii või? 6-0 peaks olema. 7-0 on täna visanud Linehan 3-seid. Koronin, Talts läheb lõpuni ise välja ja 2 punkti. No nüüd jäi mingi Kalevi pikad jäid, no lihtsalt kergelt lasti läbi ja Fox oli kahe vahel, tegi küll keha petta, aga see ei seganud Taltsi. 76-75, 1 minut 35 sekundit jääb mängida. Rahulikult Linehan paneb asjad paika seal, 10 sekundit jääb tegelikult ainult Kalev Cramol rünnata, nüüd juba 7. Pace 5, 4 ja läheb läbi ja tuba kehakontakt, aga Fox on lauas, kas saab sisse sealt, ei saa sisse. Ning mis lahendus nüüd on? 24 sekundit. Sai täis, pall ei puudutanud korvirõngas. Ja see on vist viimase 3 minuti jooksul 3. kord, kus Kalev Cramo ei saa 24 sekundi jooksul. Tänase mängus on päris mitmes kord isegi.
aga no just, et siin lõppu, kus väga oluline on. No Linehan kuidagi liiga kaua põrgatab ja kõik seisavad ja keegi midagi ei tee, et ma ei saa aru, mis toimub. Aga võibolla... Vučinić on teinud rea vahetusi ka, aga võibolla on mõnevõrra kauaks jäänud nii Fox kui Arbet kui Kangur pingi peale. Toronin kolmene, kas läheb? Ei, korvi rõndast mööda ja Cinzadze saab siit vea praegu Foxiga jälle Foxiga karvu pidi koos ja tundus, et Fox kuidagi provotseeris selle vea välja. Ma ei tea, kas kui vaatame kordusest saame aimu, mis siin toimus, aga Cinzadzel on see 5. viga, kui mängida jääb 1 minut ja 7 sekundit ning Rock 1 punktiga võitlemas, juhtimas. Vaatame siit kordusest. See oli nagu pärast viga selline käeviibutus, mis mõnikord on põhjustanud küll erinevaid rüselusi. No ebasümpaatia nende meeste vahel on korvpalliplatsil lähemalt ja Fox eksib vabaviskel. Minut ja 7 sekundit jääb mängida, kui 1 punkti Kalev Cramo kaotamas. Kas tuleb hetkel viigipunkt siit Nate Foxi käest? Vaatame. Ja tabab ning 76-76. Minut mängida, 7 sekundit. Vaatame, mis lahendusi. Suur osa rahvast on siin ülikooli spordihoones püsti tõusnud ja siin Talts on palli kaotamas. Said ikkagi üle. 8 sekundiga jõuti üle, jah. Nibin, Navin, Tein. 10 sekundit jääb rünnata, Toronin. Ilus sööt Tanoka Birdile ja tundus siit veel, et viga, aga see on juba unustanud ja võetakse minutine vaheaeg. Tanoka Bird räägib ka Mart Uue-Hendrikule kiiresti korvpalliaabitsast, et... Siin on time out, aga Linehan on kohtunikega seal jutustamas. Kohtunikud tunduvad siuksed sümpaatsed dialoogipartnerid, kõik tahavad nende kogu aeg rääkida. Eriti välismaalased. Eriti välismaalased, et... No tundub, et on ühine keel leitud. 78-76 siis Rocki juhtimas. Suhteliselt lihtsalt jällegi Toronini ja Tanoka Birdi katekatest kokkumäng toimis ja lihtne korv Rockile sellisel vajalikul hetkel. No vaatame, mis nüüd Kalev Cramo ja Nenad Vučinić ning Varrak välja seal mõtlevad. Ei oskagi midagi sellise mängu käigu juures panustada, et mis see olla võiks. Sest mitmel korral on lihtsalt ka Kalev Cramo jätnud viskamata, kuna 24 sekundit on täis saanud. No eks selleks on olemas kas mõni juba mängitud liikumine, kui võib-olla tehakse mõni uuendus sisse just selleks rünnakuks või joonistab Vučinić midagi hoopis uut. Noh, arvestades, kes vastastel väljakul on, et siin on Toronin ja Tein on suhteliselt head kaitsemehed, ja noh vist... Ja rahvas on kõik püsti tõusnud ka tribüünide peal. Siltidega joostas ringi, tehke lärmi. Ja Fox paneb käima siis. Ja maa-ala. 44 sekundit. Siiski näidati ainult, et on maa-ala. Linehan palliga. Läheb ise korvi alla, siiski mitte. Arbet, 12 sekundit rünnata, läheb lõpuni välja ja ei vilistata vigaga. Kevin Light 2 punkti juurde ning 78-78, kui taas võetakse minutine vaheaeg. 31 sekundit, 31,5 sekundit jääb siis normaalaja lõpuni. Ja ründamas on siis Rock. Ja kui rünnatakse ka lõpuni, siis jääb siiski aega natukene ka Kalevil rünnata. Kalevil kindlasti jääb aega rünnata veel. Ja nüüd tänu time-outile siis keskjoonelt pannakse pall mängu, nii et Rockil on ilmselt tarvis seda palli võimalikult kaua enda käes hoida. Huvitav, kas ka pannakse Gert Kullamäe sisse? Gert Kullamäe oli sees. Oli jah. Et Tein, Kullamäe, Toronin, Bird ja Talts oli viisiks. Et ilmselt ma arvan samamoodi ka minnakse väljakule. Ja taas rahvas siis ärgitatakse püsti seisma ja elama kaasa ja lärmi tegema. Vastasisulised plakatid ka väljas.
31,5 sekundit. No, tegemist telesaatega, siis seal ka ergutatakse niimoodi. Ja juba fännid saadavad üksteisele ka vihaseid tapvaid pilke ning turvamehed peavad korrale kutsuma. Aga 31,5 sekundit esimese finaalmängu normaalaja lõpuni. Ning Tein paneb selle palli mängu. Talts palliga. Tein, Linehan tema vastas. Ja veasid Linehan. Järgnevad vabavisked. Tanel Tein täna vabavisketel olnud suhteliselt täpne. 2-2 seiamaani. Ja tabab ka kolmanda vabaviske. Rock juhtimas 1 punktiga 79-78. Nüüd on oluline ka teine sisse visata, et ei jääks 2 punkti viskega mängu võitmise võimalust. Ja tabab ka teise. 80-78. Linehan suht rahulikult tuleb selle palliga hetkel. Doronin katab teda. 17 sekundit normaalne lõpuni. Kalev Cramo 2 punktiga kaotamas. Linehan läheb ise lõpuni üksinda välja. Ja saab selle palli Rock enda kätte ning kiiresti teeb arvet ka Taltsi vastu vea. No ei tea, kas oli nüüd kõige mõistlikum lahendus. No, see ei ole esimene kord, kus Linehanil sellised mängulõpud on tema peale jäänud. Et ei olegi, praegu ei meenu, kus ta niimoodi ära oleks otsustanud mängulõpu võitvalt. 6,3 sekundit siis. No kui nüüd Talts peaks mõlemad vabavisked tabama, ei saagi minutilist aega võtta. Siis ilmselt on see mäng tehtud. Jah, et minutilist ei saanud võtta, kärnutatakse mehed tagasi. Uskumatu muidugi, et lõpuks midagi muud ei suudetud välja mõelda, kui see, et Linehan teeb 1-1. Noh, lohutada saab ainult sellega, et esimesena finaalmäng natukene, kuigi see mõlemad võistkonnad on üksteist kompanud päris kõvasti. Aga Janar Talts, tuletan meelde, ei ole kõige parem vabaviske viskaja, vaatame seda seekord siiski 81-78, kui teine läheb mööda, on võimalus veel kolmesega siis Kalevil asi viia lisaajale 6,3 sekundiga. Ja Janar Talts teine vabavise ja tabab. Uskumatu sooritus Janar Taltsi poolt tegelikult sellisel momendil. 6,3 sekundit, 4 punkti. Ja Rock ei tohi viga teha. Jah. Ja põhimõtteliselt ei tohi ka väga kergelt lasta mingi 1 või 2 sekundiga korvi endale visata, no siis ei tohiks selles mängus probleeme olla. See tähendab seda, et 1-0 asub Rock seeriat juhtima, kui nii läheb. Kui nii läheb, siis tõesti ja teine mäng, järgmine mäng siis toimumas taas Tartus järgmine teisipäev. See on juba 19. mail. Algusega kell 19.00. Hetkel siis kõige resultatiivsem mees on olnud üle väljaku Danoka Word ja Janar Talts 19 punktiga ning Rait Keerles 16 punktiga Kalev Cramol. Rocki poolel on kõik nende liidrid on teinud tegelikult väga hea mängu välja arvatud Sanikidze, kes on 2 punkti, tema võib-olla, aga tema arvelt on keegi teine teinud siis täna. Ja et kõik on toonud kahekohalise arvu punkte. Ja Kalevi punktid on ka siin. Aga vaatame ära nüüd need 6,3 sekundit. Kangur kuidagi täna on jäänud natukene tahaplaanile, aga vaatame ära. Nate Fox korvi kohale Kangurile paneb selle palli. Kangur viskab ebaõnnestunud võiske peale ja mäng on läbi. Esimese finaalmängu on võitnud siis Tartu Ülikool Rock. Ja vaadake, platsil läheb natukene sõnelemiseks taas. Tšintsadze näitas Foxile oma särki, et vaata mind mu särki ja siis ka Linehan otsustas sinna sekkuda sellesse sõnavahetusse. Nii et kiredal hetkel seis on 1-0 Rocki kasuks. Mänguviha on õhus tunda ning nii see mäng on lõppenud ja meestel on kõvasti veel üksteisele öelda ja eks nad saavad veel võimalusi, tekib siin veel ja nagu mainisime, siis järgmine teisipäev
siinsamas kell 7, siinsamas kanalil. TV14 siis järgmine finaal, mäng. Me teeme siit väikse reklaamipausi ning anname ka Rebo Raudjärvele väikse intervjuu võimaluse. Mäng on hetk tagasi läbi saanud, üks mängu kangelasi on minu kõrval Gert Kullamäe. Mis tõi Rockile täna võidu? Esimese poolega võitsite +16, vahepeal oli Kalev juba 1-ga ees, lõpuks võitsite 4-ga. Jah, eks ma arvangi, et me võitsime võib-olla tänu esimesele poolele, et väga hea mängu tegime esimene pooleg, et tegime oma asjad ära väga ilusti, kõik mis oli kokku lepitud, samas vastane tundus natuke uimane esimene pooleg, aga Kalev on hea meeskond ja nendel on väga hea treenerite tiim ja see oli ju arvata, et nad teevad mingisugused järeldused poole ajal ja jäime teisel poole oma asjadega jänni, jah, et kuigi rõhutasime garderoobis, et nad tulevad kindlasti hammastega selga, et peame valmis olema, aga asjad ei läinud jah nii nagu peaks, aga ega see ongi, kaks head meeskonda mängivad, siin on nüansside mäng. Võib vist öelda, et võrdsed meeskonnad näitas tänane mäng ka? No kõik seda räägid, muidugi on võrdsed. Mis siis oli see põhjus? Täna on vist raske öelda, pead ennem analüüsima, aga mis oli see põhjus, et kolmandal veerandal nii suur kukkumine oli Rockil? Nad ajasid lihtsalt meie rütmist välja, et võtsid oma sööduteed kinni ja meie liikumiste sööduteed ja meil ei läinud palli sinna, kuhu vaja ja kokku lepitult ja seal tekkis närvilisus mööda visked, vastased said paar kerget korvi, paar kolmest, tänapäeva korvpall on juba ju selge, viskad 2-3-3-st ja oled mängust tagasi ja juba hakkab kõik sinu vastu töötama, et nii ka oli, et kolmas veerandaga. Väga võitluslik mäng, on vist oodata, et kogu see seeria tuleb tegelikult võitluslik? Kui kaks võrdset meeskonda mängivad, siis ongi, ma ütlen, et siuke lahing käib ja eluaeg on seda play-offi mängitud. Üks ja sama kogu aeg. Okei, edu Gert Kullamäele ja palju õnne tänase võidu puhul. Ja mis muud kui, et kohtumiseni juba järgmises ülekandes teisipäeval on need samad meeskonnad siinsamas Tartus taas vastamisi ja sellest teeb loomulikult otseülekande ka TV14.